And waw, be dwi wedi darganfod y modref fawr. Gwych, bendigedig. Dwi'n meddwl un o modref o gafa y fferm di. Dwi wedi digio hyn o ddiflawr. Felly, waw. Mae'n eitha da iawn bod dwi wedi darganfod. Felly, i mewn a bag, a pouch. Felly, na chdi, fully equipped. Os mae gynto nhw rhywbeth mwy? Na, Reit. Amser i fynd o rwan. Oops, sorry. Rhawriad, rhain. Wel, dwi wedi cofio am y englyn neu cerdd yn enw Cehyn Peder, oes, gan Gwyn Thomas, un o beirdd Cymraeg go iawn. Mae da. Waw, dyna ni o gafa heddiw, felly dwi'n mynd nhw i'r abas mewn hyn. Wel, chdi wedyn. Reit, yn y tu yma, dwi'n mynd i rhoi switch on. Na chdi. Digon o golau neu oes y gloiw neu golau. Dyna ni a gyda heddiw gyda Metal Detector. Felly, y 4 ohonyn nhw dwi wedi darganfod a gyda heddiw. Reit, yn gyntaf, dyma'r y modref. Wel, mae hwn yn edrych ffordd y modref achos mae hwn yn siwpio bod mae hwn yn modref. Dwi'n meddwl mae hwn yn modref a gyda be ti'n galw hyn? Modref a gyda ffermdi. Wel, rhywle mae'r modref wedi ar rhan dim ffens, dim tractor, dim ots, ond you could be the judge. You could be the judge and you could tell me what's the purpose of the ring. Rwan, hwn ydy y bendi nail. Mae'r nail wedi cael y bendi. Peth gyntaf dwi wedi darganfod. A wedyn mae gyda nhw darn bach o metal. Dwi'n meddwl ar ran gyda drws neu ffens. Aha! Dyma'r peth enfawr. O gyfer heddiw. Hwn yn reit hanesyddol be dwi wedi darganfod. Dwi'n meddwl ar ran gyda gat neu tractor. Wel, mae'n rhywbeth agricultural. Ond mae'n edrych mwy fel... Oes, achos os ti'n gweld reit a top, mae gyda nhw screw neu spiral, achos os ti'n dychmygu hyn, ydych chi wedi troi hyn a wedyn stico hyn, a wedyn, Ond y pwrpas gyda reit hwn, a bella tractor neu gat neu unrhyw eitem a gyfer fferm di, oes. Mae hwn yn peth gwych. 4 relics dwi wedi darganfod. Dwi'n teimlo'n balch iawn ar ôl dwi wedi darganfod yn nifer o stwff mewn hyn. Wel, gobeithio'n, diolch yn fawr am gwylio, a gobeithio nes di mwynhau. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Ta-ta.